Hlutverk Virk er að efla starfsgetu einstaklinga í kjölfar veikinda eða slysa með árangursríkri starfsendurhæfingar þjónustu. Til að útskýra betur hvernig starfið virkar, ætlum að segja sögu tveggja dæmigerra notenda þjónustu Virk. Þetta eru ekki dæmi flóknustu tilfellin sem Virk hefur tekist á við, en ekki heldur þau auðveldustu. Sigmar og Ástríður hafa bæði dottið út af vinnumarkaði, hún vegna þunglindis og langvinnra bakverkja, hann vegna áráttu þráhyggju röskunar og kvíða, auk þess sem stoðkerfisvandamál hafa gert vart við sig. Til að fá aðstoð í gegnum Virk hafa Sigmar og Ástríður heimsótt heimilislækni sem sér að senda inn beiðni starfsendurhæfingu til Virk. Eftir að beiðni sendin, meta sérfræðingar Virk í Guðrúnartúni 1 hvort og hvaða starfsendurhæfingar þjónusta hentar hvoru þeirra. Matið getur tekið einhver tíma, en niðurstaðan í tilfellum þeirra beggja er að starfsendurhæfing raunhæfur kostur. Þá fyrsta viðtalið hjá ráðgjafa bókað. Ráðgjafar Virk eru sérfræðingar í starfsendurhæfingu sem fylgja notendum þjónustunar allan ferilinn og hvetja þá áfram. Í viðtalinu gera Sigmar og ráðgjafi hans og Ástríður og ráðgjafi hennar í sameiningu áætlunum endurkoma á vinnumarkað. Aðstoð þverfaglegs teymis sérfræðinga stendur þeim til boða við gerð áætlunarinnar, auk þess sem tilvísandi læknir og fagaðilar eru upplýstir áætlunina. Næsta skref að panta viðeigandi úrræði í samræmi við endurhæfingar áætlunina. Sigmar skráður í meðferð sálfræðingi og fær tíma hjá sjúkraþjálfara. Ástríður fær tíma í sjúkraþjálfun og líkamsrækt í samráði við sjúkraþjálfara. Hún fær einnig viðtalstíma hjá sálfræðingi og vinnustaða úttekt svo aðlaga megi vinnuumhverfið að þörfum hennar. Ráðgjafar Sigmar og Ástríðar fylgja málum þeirra reglulega eftir og skoða næstu skref. Hvort þurfa að uppfæra eða breyta áætluninni. Sigmar og Ástríður eru áfram virkir þáttangatur í ferlinu og hafa áhrif á framvinduna. Að loknum 6 mánuðum í starfsendurhæfingu snýr Ástríður aftur til vinnu á sinn fyrri vinnustað í hlutastarf til að byrja með. Ráðgjafi Virk fylgir henni eftir og veitir stuðning þar til hún útskrifast 3 mánuðum seinna þá í 100% starfi. Við erum hins vegar ekki tilbúin að segja skilið við Sigmar alveg strax. Komið hefur í ljós að andleg veikindi hans eru alvarlegri en talið var og hann getur ekki snúið aftur til starfa, auk þess sem hann glímir við fjárhagsáhyggjur. Því ákveðið að aðstoða hann við að bæta tölvukunnáttu sína og koma fjármálunum í betri farveg. Einnig fær hann aðstoð við gerð ferilskrár. Eftir 9 mánaða endurhæfingarferli Sigmar enn ekki tilbúinn að sækja starf og býðst því að fara í vinnuprófun til að auðvelda fyrstu skrefin aftur út á vinnumarkað. Í vinnuprófuninni býðst Sigmar að reyna sig í svipuðu starfi og hann vann áður. Prófunin stendur í 6 vikur og með stígandi starfshlutfall frá 25% upp í 50%. Nú meta fagaðilar starfsgetu Sigmars á ný og í framhaldun stefnt að stigvaxandi endurkoma hans í fullt starf. Sigmar fær viðtal hjá atvinnulífstengli Virk sem aðstoðar hann við starfsumsókn og kemur honum í samband við fyrirtæki sem hafa skráð sig í samstarfi við Virk. 12 mánuðum eftir að Sigmar leitaði til Virk útskrifast hann úr starfsendurhæfingunni. Hann kominn í 75% starf og við stöðumat 6 mánuðum eftir útskrift hann kominn í 100% starf. Með markvissri uppbyggingu og sérfræðaðstoð skilar Virk sterkum einstaklingum aftur út á vinnumarkaðinn.